raga io vado a letto che è tarte sono passati i quattro ci vediamo domani seguitemi su tiktok e tutti i party e tutti i app buonanotte e sogni d'ora a tutti i miei fan ti amo Giulia di Locri a domani qualcosa di te non mi basta mai rende i miei sensi prigionieri dei tuoi amore o no io sono qui con la l catapulta catapulta dicetemi quei commenti ci vediamo dopo i film li baciamo con la bocca o con la guancia vi voglio bene fans join me per le metrame e vi it felt like cool la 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 yeah i love it when you call me senorita i wish i could pretend i didn't need ya but every touch is all i love it when you're not